Schnelligkeitswahnsinn vun Karl Räder. Kaum dass en kleene Bu konn laafe, musst schun en Schockelgaul ihm kaafe. Als Schulbub looch der Allgebott, so lang bis er e Fahrrad hot. Als fescher Brauskopp, stolz un kühn, do will er e Töff-Töff-Maschin. Un zählt er zu de junge Herre, do kann er nur noch Auto schnerre. Un fahrt er mo in die Welt enei, dann muss es schun im Blitzzug sei. Er spielt, gewinnt, husch, husch, in Eil, do hot er e paar Scheese geil. Jetzt lernt er große Sportsleit kenne un dut Benzinmotorboot renne. Not, dann kaaft er in Berlin zum Fliege sich e Flugmaschin, un kaum hot die die Kränk mit Glanz, mecht er e Luftschiff, Schüttelanz, un mecht vun Altrip bis uf Wien, fort uf seim eegne Zeppelin. Mich wunnert's net, ihr liewe Leit, wenn der ach noch uf Granate reit. Weil des net kann so weitergehe, bricht er natierlich Hals un Bää, verliert sei Sach, es geht ihm bees, er fahrt schun in re alte Schees, es geht bergrunner, er lernt spare, uf eemol kann er Trambahn fahre. Als alter Mann mit steife Bää lernt er dann langsam widder gehe un leider schließlich uf de Bahre, do werd er noch emol gefahre. So ähnlich geht's heit manchem Schode, seit die Husch-Husch-Manie is Mode.